Dzisiaj kategoria sprzętów, które jeszcze na kanale nie gościły, aczkolwiek od dłuższego czasu w planach miałem przeprowadzenie takiej recenzji, przedstawienie Wam jakiegoś miernika zużycia energii elektrycznej i tak oto dzisiaj na kanał trafia produkt dobrze już znanej na polskim rynku firmy Montis, polskiego producenta, dystrybutora urządzeń, a mianowicie jest to miernik energii elektrycznej oznaczony kodowo MT113. A więc nie przedłużając, przejdźmy do właściwego wideo. W czasach, kiedy ceny energii elektrycznej szybują w górę, warto taki miernik zużycia energii elektrycznej mieć, aby móc samemu sobie zrobić takie podsumowanie tego, ile kosztuje nas użytkowanie danego sprzętu, a że praktycznie wszystko jest na prąd, to niestety koszty również robią się coraz wyższe, chociaż urządzenia teoretycznie pobierają coraz mniej energii. I dzisiaj taki miernik mamy na testach. Urządzenie pozwala na zmierzenie poboru prądu urządzeń domowych, czy to będą pralki, telewizory, lodówki. Producent informuje o tym, że urządzenie ma 11 funkcji. Maksymalny prąd, jaki obsługuje, to 16 A, a maksymalna moc to 3680 W, więc całkiem sporo do domowego użytku powinno w zupełności wystarczyć. Opakowanie białe, tekturowe, brawo producent za dbałość o ekologię. Mamy też zakres wyświetlanych wartości. Jeżeli chodzi o napięcie, to aż do 10 000 V. Raczej takiego napięcia nie będziemy mieli z takim napięciem do czynienia w sieci domowej. Prąd do 65 A może wyświetlić, ale tak jak powiedziałem wcześniej, obsługuje do 16 A maksymalnie. Jeżeli chodzi o moc, to do w zasadzie 10 000 W. No też nie sądzę, żeby to urządzenie było w stanie tyle zmierzyć. Natomiast taki zakres wskazań tutaj jest możliwy. Częstotliwość prądu również w zakresie do 10 000. Współczynnik mocy od 0 do 1. No tutaj akurat zakres jest, jak wiadomo, wąski. Łączna ilość wykorzystanej energii elektrycznej. Życzę wszystkim, żeby było jak najbliżej zera, a jak najdalej od tych 10 000 kWh, bo jest to kupa szmalu, kupa pieniędzy. Cena jednostkowa kilowatogodzin możemy ustalić od jednej jednostki do 99 do 100 w zasadzie jednostek. Ja będę ustawiał w złotówkach, można ustawiać oczywiście w euro, w walucie, w której mierzycie, której płacicie za prąd, i łączny koszt zużytej energii elektrycznej. Tutaj również do 10 000 wartość można ustawić, czy można odczytać. Napięcie robocze od 180 do 250, maksymalne obciążenie 3680 W. Jeżeli chodzi o częstotliwość napięcia, to od 47 do 63 Hz. Temperatura pracy od 0 do 40 stopni. Nie sądzę, żeby ktokolwiek na mrozie używał to urządzenie. Prąd roboczy musi być poniżej 16 A, tak jak wspominałem wcześniej. Dokładność pomiaru to plus minus 2%, więc jak na warunki domowe całkiem dokładnie i myślę, że w zupełności ta dokładność jest wystarczająca dla zwykłego użytkownika. Wbudowany akumulator posiada urządzenie o napięciu 3,6 V. Producentem jest oczywiście Lider Hurt ze Starachowic, a samo urządzenie wyprodukowano w Chinach. Spełnia wszystkie normy europejskie. Na bocznej ściance mamy jeszcze główne funkcje miernika, czyli mierzenie bieżącej mocy, całkowitego kosztu energii, całkowitego zużycia energii. Podawany jest również całkowity czas pracy, aktualne napięcie, aktualna częstotliwość sieci, również wartość prądu w czasie rzeczywistym, współczynnik mocy, moc minimalna i moc maksymalna oraz mamy również alarm przeciążeniowy. Mamy duży czytelny wyświetlacz na samym urządzeniu, pokryty jeszcze folią zabezpieczającą. Brawo producent. Jakość materiałów jest naprawdę przyzwoita, solidna. Mamy numer modelu MT113. Mamy również oczywiście gniazdo z bolcem, tak zwane.
plastik biały matowy, zabezpieczenie w samym gnieździe i 4 klawisze funkcyjne, funkcje, koszt, góra, dół i oczywiście przycisk czy otwór do resetu. Sam wyświetlacz jest duży i czytelny. A więc słuchajcie, weryfikujemy sobie tryby pracy. Mamy 4 przyciski funkcyjne. Function, czyli właśnie funkcje, koszt, góra, dół i reset. Jeżeli chodzi o koszt, jak go naciśniemy, to mamy informację o koszcie. Ja sobie ustawiłem kilowatogodzinę jako 1 zł 15 groszy, natomiast możemy to zmienić przytrzymując dłużej, wchodząc do kosztu, przytrzymując dłużej koszt i teraz klikając funkcyjny możemy sobie zmienić kolejne cyfry. Tutaj możemy zmienić je na korzystając z klawiszy góra, dół. Ja zostawię złoty 15 i mamy w tej chwili taki koszt kilowatogodziny ustawiony. Tutaj czas pracy mamy jeszcze, ale główny obszar wskazań to jest tutaj. I teraz może przejdziemy sobie przez funkcjonalność, a więc pierwsze ustalenia to będzie pierwszy tryb, bieżąca moc i całkowity koszt energii. Koszt energii należy 0, bo jeszcze tej energii tyle nie zużyliśmy, żeby on był na tyle znaczący, a aktualnie mamy pobór prądu w mocy, jeżeli chodzi o moc 90 W, 89-90 W. Tyle pobiera w tej chwili laptop Lenovo Legion 5, czyli bieżąca moc i całkowity koszt energii. Drugi tryb to jest całkowite zużycie energii i całkowity czas pracy. U góry mamy całkowity czas pracy 3 minuty 35, przepraszam, 3 godziny raczej 35 minut i niecała 1/3 kWh, czyli to by było około 30 groszy, ale dopiero przed chwilą ustawiłem koszt energii, więc wcześniej mi tego nie zliczał. Tutaj mamy liczbę dni jeszcze, z tego co widzę. Przechodzimy do trybu trzeciego. Tryb trzeci to jest aktualne napięcie i częstotliwość sieci. Napięcie mam w tej chwili 236 V i 50 Hz częstotliwość sieci. Tryb czwarty dotyczy prądu. Jest to prąd w czasie rzeczywistym i współczynnik mocy. Współczynnik mocy mamy 95-97, a aktualnie prąd to jest 0,4 A. Tryb piąty to jest zarejestrowana moc minimalna i tutaj minimalnie telewizor, do którego wcześniej był podłączony, pobierał 8 W, a high, czyli tryb szósty, zarejestrowana moc maksymalna. Telewizor w trybie HDR pobrał 188 W szczytowo. Tu mamy oznaczenie high. Cały czas mamy też czas pracy urządzenia, miernika. I tryb siódmy to jest cena jednostkowa za kilowatogodzinę. Ta cena jednostkowa to jest 1 zł 15 groszy. No w tym momencie jedna jednostka i 15 setnych jednostki. Ja przyjmuję, że to są złotówki. I powtarzając, mamy tryb pierwszy, czyli bieżąca moc i całkowity koszt energii. Tyle kilowatów pobraliśmy. Takie mamy napięcie i częstotliwość. Taki mamy prąd i współczynnik mocy. Najniższa moc pobierana to jest 8 W. Najwyższa 190 prawie W. A koszt mamy taki. Podsumowując materiał, ja myślę, że jakość wykonania tutaj nie budzi żadnych zastrzeżeń. Jeżeli chodzi o funkcjonalność, również w zasadzie wszystkie funkcje, których życzyłbym sobie w tego typu urządzeniu, mamy tutaj zaimplementowane. Możemy również zmieniać koszt samej energii, aby już podawać czy sprawdzać sobie wartość gotową, jeżeli chodzi o koszt użytkowania. Więc w zasadzie urządzenie kompletne, cenowo też dobrze jest wycenione, bo
koszt około 50 kilku złotych, myślę, że jak najbardziej przystępny. Ewentualne drobne uwagi, a w zasadzie może raczej kwestia życzeń, jest taka, aby tutaj to gniazdko w przyszłej wersji rewizji obrócić o 180 stopni, tak żeby bolec był z tej strony. Dlaczego? Bo wtedy można by było to gniazdko montować, słuchajcie, u góry w podwójnych gniazdkach albo na dole. A teraz w tej chwili, przynajmniej w gniazdkach, jakie ja posiadam u siebie w domu, montując ten miernik, blokuję sobie drugie gniazdko, które jest po prostu tutaj u góry. Ale to w kwestii raczej życzeń, bo jest jakieś pole na pewno do poprawy. Wtedy byłby to według mnie miernik idealny. Dajcie znać w komentarzach, co Wy myślicie o tego typu urządzeniach, czy używacie i czego oczekujecie, jakich funkcjonalności. Komentarze są do Waszej dyspozycji. Jeżeli materiał się Wam spodobał, to proszę oczywiście o łapkę w górę oraz subskrypcję kanału, najlepiej z dzwoneczkiem, aby nie umknął Wam żaden nowy film. Na koniec jeszcze podrzucę Wam kilka innych ciekawych wideo na temat produktów firmy Montis. Hej, hej, do kolejnego materiału.